Táid an seo inniu ag Feis Charn Tóchair agus tá hartfa nGael intrala is seo ar an éis mbliana, so tá sé ag gáil ó céim go céim a an bblion. Tá bín ahanrad a gáil réon se haniu, bín comórtas filíocht, comhrá, amhránaíocht, leis céad. Bhí daoine chuiriste ar comórtasaí fadach stéin, an idill, bóran, an flút. Tá man níon héin tá sé gáil a bhéh sinneam ar an chláir se. Tá hart fa 15 siirlaí ag ghlacu páirt agus sin t-aitmaisféar sin muintir an Ceann, muintir an ceantar agus daoine ón gcroílár é cumáid ag codú leis an ceol. Cumáile sin tá na mboltaí ag teachtaiste, so bíonn daoine ag teachtain seo ón gcéad at le codú linn mar sin. Bhí mé sé Johnny Molteach ar na rang na corda leis na daltaí bonscoile agus bhí am agus éisbris an scoil gan ar fad céimí rá bhí sáchaid an Gaeilge buinte amach ag achan ceann duna hir thoiríar nu. T-aitmaisféar an cat agus go t-aitmaisféar an madú. Rudí generalt a chus le teaghfuil súla agus go bhfuil na páistí muineach agus iad am cóirla duine ag an eile tríomh na Gaeilge. Ach go háirithe go mbíonn siad an freagartar na céist na go mbíonn siad bras silear leis an fóriacht agus na fuaimine. Is feis cóphabalmuid so bhain gach páiste bun ach tosaíonn an comórtas mar is ceart ón rang a cúig suas tú an sin féin áiteanna ó airgid agus craú. Is ócáid mór é tá cáiste ar dóid an seo an san cheantar seo, tá omra ar an Ceann, ní bhhain an chuige olú a phríd an tíre lig. Tá cudmhór obair a gceist leis an Feis Charn Tóchair go háirithe le na iontrala a chur in san áiteanna cart ar na ammanna ceart agus na clara hain fé ré margaíocht gacail rud. So is tionscail ionta mór é, tá sé ionta jazz le bheith páirteach an. Másam go bhfuil a leithéid de Feis Charn Tóchair omlan táhachtach de fás agus fórbairt na Gaeilge go háirithe is síl na naoine óga seo. Marach deis na mar seo, másam go méid caighdeann Gaeilge ceol agus ealaíonna na páistí seo a bhád ar chúl na mar atá sé agus is cinnte go bhfuil buanna aontaithe a leorú i gach le fáiste. Is táhairta go mór go bhfuil seo ag tarlúin sa cheantar seo, mar go minic ní bhíonna is ag na tuismarí cé go lífa is a tainna páistí. Fecinn siad é mar éhar agus ní cloinn siad a go páistí ag glóirtin Gaeilge, man bhfuil Gaeilge ag na tuismarí. So heaglainn na nGael na t-aitmaisféar tá cóbródal tá pród ar na t-aitmaisféar anis agus iad nGael an turas a bhí ag na páistí ag teacht fríd scéala de. So tá sé ionta táhachtach mar cóphobal, ionta táhachtach do na t-aitmaisféar agus ionta táhachtach ar náide don cultúr cumáid. Mar theismóthar mé héin, mar géalgóir mé héin, tá sé omlan sprágiúil le himeachtaí mar seo nGael. Agus na páistí agus an glúin is óige ag teacht fríd, tugann sé dóchas tú a dóú ag arc ar na daoine agus na ceann rudaí bhaga seo ag teacht fríd. Tugann mid takeíarta don néid seo a an bblion agus is mór an tau a tá áireann go bhfuil seo ar fáil in sa cheantar seo. Tá cóphobal ionta leidir a gcéann an seo an san ceantar agus tá sé i có jazz le bheith páirteach an.